Iyaro ko melo yellau doangengngi anakta, parella'na katobba pertamae siba katobba kaduae. Ternyata yakko esso Juma itu, Pak, waktu-waktu yang mustajab di sana ada pada saat khatib naik ke mimbar. Di manakah itu? Yakko nabacani pakkatobbae makkada, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni tilawatahu, innahu huwas samiul alim." Tudani pakkatobbae. Yakko tudani pakkatobbae koro, Pak. Oh, Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi asisin nasri wa muyassiris syakirina li hamidi sukri wa muwaffiqil muhtarimin lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am wa aslamu fi ma hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan Bapak Kasi Haji Umrah Kabupaten Pinrang, yang kami ta'zimi Bapak Camat Mattiro Sompe, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattiro Sompe, yang kami muliakan Bapak Kapolsek Mattiro Sompe dan Bapak Kapolsek Lanrisang, para imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah akan menjadi penghuni surga. Amin. Ibu, engka mo sokkota, de to gaga maddobolo. Alhamdulillah. Dan semua yang sempat hadir di tempat ini tanpa terkecuali, para imam, para pegawai syara, para pengurus masjid yang insya Allah akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maulid itu dalam bahasa Arab yang artinya waktu yang dilahirkan. Sedangkan maulud itu ialah sosok atau bayi yang dilahirkan. Jadi, kalau kita berbicara tentang maulid, kita itu berbicara tentang kelahiran Nabi. Iyaro esso ajajingenna Nabitta, Pak Ibu, iyanaritu esso Senin. Tidak ada ikhtilaf ulama di sini, tidak ada perbedaan pendapat ulama, sepakat bahwa kelahiran Rasulullah itu jatuh pada hari Senin. Kenapa demikian? Ternyata kebiasaan Nabi itu dipertanyakan oleh para sahabat. Engka nengka wettu Nabitta tudang-tudangngi, laitanai siddi sahabat makkada, "Ye surona Puang Allah Ta'ala, magi naturi mappuasa esso Senekki?" Aga pappebalinna Nabitta makkada, "Zaka yauma ulidtu." Itulah hari kelahiran saya. Lalu timbul pertanyaan, mompo siddi pakkutana makkada, aga tosi iyaro ammula-mulangenna jajingenna Nabitta? Inilah tema yang diangkat oleh panitia pada malam ini. Wettunna jaji Nabitta, jemaah yang dirahmati oleh Allah, iyaro nenena Nabitta, kakek Nabi yang dikatakan Abdul Muttalib, wettunna jaji Nabitta massu pole ri bua-buana indo'na, maka nabawa yennangnge appona, tepatnya ri tujunna Hajaratul Aswad, napabbau yennangnge Muhammad. Aga je tujuanna yennangnge Abdul Muttalib napabbaui appona, tepatnya di sisi sudut tenggara Ka'bah, serekkuammengngi yennangnge Muhammad e runtu'i barakka e. Pada matotu idi to mammolu e, Ibu, Ibu. Aga je akkattata lokkoe, memi tu runtu barakka, Ibu di? Yeko tello mani melo yakkattai, 50 sebbu sira jamba-jamba ni ko bolae. Betul? Yang kedua, Pak, ada satu kampung kami di Timo, dua ra'na sumbangan tello ri laleng masigi e. Alhamdulillah, macce mato pale maddeppa tello. Tania biasa makkeda ka Pung Aji, na 200 je tura tassumbangangnge, nasa barakka, barakka Ustaz. Padani iya nangnge Abdul Muttalib, lo napabboi appona ri jatunna Hajaratul Aswad, engka memang barakka koro. Iya. Dan ternyata Hajaratul Aswad itu ada tujuh keping yang menempel di sana batu, sampinna pintunna Ka'bah e, engka pitu batu koro tattempele, ternyata itu batu dari surga. Yang dulunya kata Nabi itu batu itu seperti susu, magi pale namabolong naseng Nabitta, passabaranna dosa ana appona Nabi Adam. Iya. Ketika Nabi mencium Hajaratul Aswad, lalu dimasukkan di dalam Ka'bah, keluar dari Ka'bah, maka diberi nama Muhammad. Para penduduk kota Makkah, Pak, tidak setuju pada saat itu. De nasepaka iyaro wettue makkeda, "Magi na Muhammad malengngi asa, degaga Muhammad ko appatta, tidak ada Muhammad dari nasab kita. Tidak ada Muhammad dari kalangan bangsa Arab." Menre'i amurena Nabitta pallapi arona, aga napau Nabitta makkeda, amurena Nabitta, "Agi-agi napuada tomatoakku, iyanaro jaji nasaba appona memua naleng asang." Maka sepakatlah di situ, kelahiran Rasulullah itu jatuh pada hari Senin dan diberi nama yang dikatakan Muhammad. Ketika Nabi lahir itu, maka diambillah oleh Halimatus Sa'diyah, dibawa ke kampung Bani Sa'ad. Ada kampung, Pak, di sana termarginalkan. Ada kampung di sana terpencil. Engka kampung koro makurang nangnge tokkoro. Laibawa nangnge Muhammad leppassalai. Apa pada saat itu tiba-tiba ada malaikat Jibril, Pak, Ibu, menggenggam tangannya Rasulullah, lalu Nabi pingsan, dibelah dadanya, dicuci jantungnya, dibersihkan hatinya memakai air Zamzam. Maka iya nangnge anakna Halimatus Sa'diyah mappissengngi ko indo'na makkeda, "Inna Muhammadan qad qutilah." Sesungguhnya Muhammad telah dibunuh, laiyunoi Muhammad. Iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah, Ibu, lo mitai Nabitta, dan ternyata Nabitta de namarigaga, maccaya lalo tappana. Maka ini Halimatus Sa'diyah sangat khawatir, yakkitorangngi nangnge Muhammad, akko gammani tanggung jawabta, namate nangnge palisu bawang indo'na. Maka dikembalikan pada saat umur 5 tahun. Pada saat umur 6 tahun, Pak, Ibu, mannawa-nawai Sitti Aminah, makkeda parellu neje Muhammad lebawa lo massiara kibburu ko kibburu na ambo'na. Karena ri laleng tampu'na indo'na, Ibu, 2 mpuleng kasi Nabitta ri laleng tampu'na indo'na, matewi ambo'na yasengnge Abdullah. Ketika pulang dari ziarah kubur, maka meninggallah ibunya, tepatnya di kampung Abawah, mate kasi indo'na yasengnge Sitti Aminah. Jadi sungguh malangnya nasibnya Rasulullah, Pak. Nappa mo kasi lo mite kiburu'na ambo'na, lisu kasi matewi indo'na. Magi je'ne irampe sejarahna Nabitta, Pak, Ibu? Pekko carana meloki missengngi ampe-ampena Nabitta, yakko de naissengngi sejarahna Nabitta? Makanya kenapa kalau kita mengetahui sejarah Nabi, yang jelas kalau kita mengetahui sejarah Nabi, kita akan mengetahui akhlaknya Nabi, na yeddingngi le paccinrolangi lokko ampe-ampena Nabitta lokko anakna. Makanya makkokkoe keadaangnge makkokkoe, Pak, parellu memang makkokkoe le pagguru agama anak. Parellu memang ipappasantreng anak'e, parellu memang ididi agama anakta. Nasaba aga naseng gurutta, yekko engka tomatoa de nengka napaggurui agama anakna ri wettunna biccu, makkedai gurutta, masussa ladde'ni laiyuba karakterna itu anak'e. Tetapi apa kata gurutta? Yakko le pagguru moi agama anakta ri wettunna biccu, namaja sipa'na ri wettu maloppona, ninrami tu sipa'e, Pak, ko pura moi passikola agama. Ibu, oh Ibu, mau punya anak yang soleh? Mau atau mau banget? Yako macaiki ko anakta, Ibu, aja nasakkerupa le podangi anak-anak'e. Biasa mero ko kamponna tae tana to ko mattiro sompa. Yako macekko anakna makkada anak setang iye. Berarti ko setang anakna indo'na? Idi mi to makkada. Ibu, matara tu parillau doatta. Syekh Muhammad Rajabdi pernah mengatakan di dalam kitabnya, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya, bahasa mappakatuna ale to panritata. Nero idi ibu matara ladde parillau doatta. Syekh Abdurrahman As-Sudais, Pak, masahoro tu narampe to panritata. Ketika ada tamunya ibunya, lenda'ni pakkanrengnge mala kessi pella yennangnge Abdurrahmangnge, nappa najjapokang ri tujunna mejangnge, satu sendok pun, Pak, tidak ada yang bisa dimakan. Aga naseng wettuero indo'na Abdurrahman, adde koko boleh, tennapodo mancaji imanna ko Masjidil Haram. Dan hari ini, Pak, ko tollo umrah, ko tollo haji, di Masjidil Haram biasa le ratte gurutta mappassempajang mangaribi, Syekh Abdurrahman As-Sudais. Ibu, Ibu. Jadi ko maceki ko anata, tennapodo mancaji cama'na ko mattiro sompa. Amin. Tennapodo mancaji kasi haji ko matuna, amin. Dena marigaga, Pak, makanja parillau doatta, Pak, ko anata. Makanya khusus laki-laki ini, tabe millau dampenga. Itu kalau kita mau doakan anak kita, Pak. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Wasakki je matinro. Wasakki matinro, Pak. Iyaro ko esso Jumai, Pak, ini yang diajarkan oleh gurutta Profesor Doktor Rafi Yunus Maratang. Guru kami dari As'adiyah Sengkang, purana pagguru gurutta biasa, Pak, terlintas waktu kami belajar di As'adiyah. Iyaro ko melo yellau doangengngi anakta, paralla'na katobba pertamae siba katobba kaduae. Ternyata yakko esso Juma itu, Pak, waktu-waktu yang mustajab di sana ada pada saat khatib naik ke mimbar. Di manakah itu? Yakko nabacani pakkatobbae makkada, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni tilawatahu, innahu huwas samiul alim." Tudani pakkatobbae. Yakko tudani pakkatobbae koro, Pak. Oh, Bapak. De' to gaji tatinro ko makkatobbae ta. Wasaki matinro. Doakan anak kita pada saat khatib duduk. Ternyata waktu-waktu yang mustajab di situ, Pak. Dan saya pernah tanyakan langsung gurutta almarhum mantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pinrang, gurutta Doktor Haji Salam Latarabi, Lc., M.A. Wettunna saya rekomendasi di Belawa, Pak, ceramah, berapakah jaraknya iyaro punnangnge antara khutbah pertama dengan khutbah kedua? Aga nasa gurutta, itu sepanjang surah Al-Ikhlas. Jadi misalkan iyaro idi adik-adik kami para muballig, akko tudaki aja tajjujuka bawang aleta nappa tokkong. Palaba innangnge jamaah marillau doang, serekkuammengngi kasi engka parillau doanna, na diijabah doanya pada hari Jumat. Yang kedua, ibu-ibu, kalau mau doakan anak kita, Ibu, 1 jam sebelum terbenam matahari. Iya. Iya, ko tette 5 ni arawengnge, Ibu, doakan anak kita di situ. Dan ternyata itu waktu-waktu yang mustajab. Ustaz, bagaimana doanya? Mabbismillah bawani, massalawa. Tennapodo kasi anakku e, nayaddi nancinrolai ampe-ampena Nabitta. Karena memang itu, Pak, Ibu, kita bisa seperti ini, salah satunya itu doanya orang tua. Seandainya tania tomatoatta, Pak, mungkin kita tidak bisa seperti ini. Sininna yennangnge mabbosara'e, Pak, sideppeku e. Sampai di Mentok di sana punya jabatan, semuanya itu bisa seperti ini, itu karena doanya orang tua. Nasaba iya keadaangnge makkokkoe, Pak, Ibu, sesa, anana'e wita nappa sogi-sogi cedde, marommo ladde'ni, maderri nallupai tomatoanna. Betul atau tidak, Ibu? Sehebat apapun kalian di mata orang lain, kau hanyalah bocah kecil di hadapan orang tuamu. Nulle wettunna laitoja ri tujunna indo'na maneng iya to malebbita gurutta e. Waktu pada saat diayun oleh ibunya, "Tennapodo, tennapodo, tennapodo ko, Nak." Sehingga bisa dia seperti ini, Pak, Ibu, menre mabbicara ko yolota. Dan saya bisa berceramah begini, Pak, saya tidak pernah mengandalkan ilmu saya. Dua mi ya wattuangi maccarama, Ibu, parillau doanna to panritata, bertabarruk kepada ulama dan bertabarruk kepada orang tua. Nasaba iye keadaangnge makkokkoe, Pak, nappa sogi-sogi cedde, marommo ladde'ni matampu mabbicara ko tomatoanna. Yakin dan percaya, Pak. Aga naseng gurutta Kali Sidenreng ri laleng ceramana gurutta, mupatetti lagi wae matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu, iko na anana de mulle mita malla. Tetapi mupatetti wae matanna tomatoammu karena bangga kepadamu, kau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah, yako tomompi, Pak, Ibu, tomatoatta, loki kasi celle-cellengi pabbaressanna, engka moga werra'na. Ibu? Oh, Ibu? Aga je bahasa Indonesiana pabbaressang? Namo iya missa toi tempat beras. Ha? Merekna mi tu Cosmos. Yeko loki bolana tomatoe timpa-timpa i tempat berasna. Makanja ammani anreta siba beneta, anreta siba lakketta, nangka tomatoatta koro tabbero-bero e. Idi'na anana mabusu loppo, Pak, Ibu. Loki bolana tomatoe, Pak, Ibu, timpa-timpa i kasi kulkasna. Nasaba napatu-patu tu Nabitta makkada birru walidain. Engka laloko mappedeceng ri dua pajajiammu. Loki bolana tomatoe timpa-timpa i kulkasna, engka moga kasi pakkanreanna ri laleng kulkasna. Cuma taggili meja kadangnge makkokkoe, Pak. Yako idi lo bolana tomatoe, tomatoami wita malekki aga-aga. Betul? Berarti mega nakenna koe. Tomatoe riolo, Pak, narakkaka kasi tigerrona, yang penting manrewi anakna. Karena ekonomi dulu dengan sekarang itu sangat jauh beda. Tollopa riolo mabbingkung nappa engka yaddianre. Engkani tu tomatoe kasi pole darae, pole galungnge, nabissai watakkalena ri tujunna banrenna bunge. Nagorei benena makkeda, "Tabe ndi, pura manenni ga naseng manre anakmu? Purani ga naseng manre anakmu?" Mette kasi lapong indo makkeda, "Purani naseng, Deng, idi mani naseng itajeng ri tujunna bolang annasuangnge." Nagetteng limanna kasi lakkainna, nakerri-kerri ero dekke-dekke nanrewe, onro rajinna je riolo. Makkokkoe to manatu engka yaseng makkeda GrabFood, kurir, naipassa tappa engka bakko yolota. Akko bawanni tu naseng manre, aja kamma nisa si anakmu naseng saliweng namesse si nyawana. Itulah orang tua, Pak, Ibu. Yang kedua, ada namanya, Pak, dilema etis. Antara anak dan ibu harus meninggal, yang manakah harus diselamatkan? Kejadian, Pak, di Kaluppang, umur 25 tahun, salama'i kasi ana'e, matewi indo'e. Maka ditanyalah pada saat dokter, "Nigana naseng lepassalama koe, anakmu ga ataukah benemu ga?" Raba-raba limanna lapong indo makkeda, "Dok, passalama kasi anakku, taro na iya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Kapan pernah kita mampu mengucapkan hal seperti ini, Pak? Yemo makossaraki mabbicara. Yemo sissoro-soro makkeda iko no piarai, nasaba de nagaga mana iya dilebage. Wettunna engka mana nassilagai tomatoanna. Wettunna de gaga mana sissoro-soro makkeda iko no piarai. Kenapa saya bisa cerita di tempat ini, Pak? Ada yang viral kemarin, saya tidak mau menyebutkan namanya dan tempatnya. Dua makkunrai napatama tomatoanna ri panti jompo. Sudah berkeluarga, nati tomatoanna kasi lao mabela, napadde ikoro. Manengka je kasi leti tomatoa ikoro. Maciddi noga, cono ga piarai. Tomatoammu riolo, jamba koko yolona, nammanre ko sideppemu, tappetta kasi nasalai yero nangnge anrena, nappa lo bissaiki. Niga pagguru ko mabbicara ko tania tomatoammu? Niga pagguru ko badda ko tania tomatoammu? Niga pagguru ko jokka ko tania tomatoammu? Sayang seribu sayang sekarang anak-anak. Marommo ladde'ni talliwa-liwa maderri napatassikka atinna tomatoae. Napatu-patu tu Nabitta, Pak, Ibu. Nigi-nigi to madoraka ri dua pajajianna, allalengeng 500 taung yemmau baunna suruga, tapi to madorakai ri dua pajajianna, namo baunna suruga, de toni maui, apalagi tama suruga. Ustaz, mabela kasi tomatoakku, tatalipongiwi. Jangan menyiksa dia dengan kerinduan. Engka nengka matu wettu meloki mangkalingai saddanna, deni gaga itu saddanna. Engka nengka matu wettu meloki mita tappana, fotona mani kasi ko boleh lerita. Engka nengka matu wettu meloki karawa iyaro nangnge limanna mapecai makkaripu e, batu nisanna mani ko kibburu le rita. Bahkan aga pasenna gurutta, nigi-nigi tau na panynyameng-nyamengngi tomatoanna, le panynyameng-nyameng totu matu ko ana'na. Na nigi-nigi tau panrasa-rasai tomatoanna, le panrasa-rasa toto matu ko ana'na. Bahkan Allah mengatakan di dalam firman-Nya, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa saganinna iya. Engka lalo ko mappedeceng ri dua pajajiammu. Saya mohon maaf, Pak, Ibu, sering-sering datangi rumahnya orang tua. Saya itu ko marioi ko meki misseng rio-riona Puang Allah Ta'ala, akko tu rio-riona tu tomatoatta. Iko meloki misseng cai-caina Puang Allah Ta'ala, akko tu cai-caina Puang tomatoatta. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesanna gurutta Malik, nigi-nigi tau na panynyameng-nyamengngi tomatoanna, le panynyameng-nyameng toto matu ko ana'na. Na nigi-nigi tau panrasa-rasai tomatoanna, le panrasa-rasa toto matu ko ana'na. Yang ketiga, kenapa kita bermaulid? Tujuan kita bermaulid ini, Pak, Ibu, sarekkoammengngi engkaki siaddeppu-deppungeng ri laleng onrangnge, runtu'i kasi barakka ri laleng onrangnge, dan kita bisa menyambung silaturahim, sehingga yang dulunya mungkin ada cekcok, maderri de nasicocok pendapatki, tapi adanya maulid ini, kita itu saling memaafkan, kita itu bersilaturahim. Nasaba makkeda Nabitta, "لا يدخل الجنة قاطع رحم." De natama suruga itu tauwe to pettui lolona. Nasaba iyaro Nabitta, Pak, Ibu, Ibu, matinroni. Ah, sekki matinro. Engkana je kapa bibbi sokkona. Ha? Ah. Iyaro Nabitta, Ibu, sipa'na al-aful indal ghadab. Magala maddampengi padanna rupa tau. Makanya nacca ladda tu Nabitta sipekka-pekkaki. Ibu? Oh, Bapak. Bapak emi je. Detto gaga bombeta. Ibu? Detto gaga bombeta. Mega. Ibu? Eko to sisala mabbali bola, nacilaka-cilakai tigerroe. Mabbaca doa salama i bali bolae, Pak, bauna sukarinna mitu lettu bolae. Betul? Lemmu nyawana majjuju baki lalo bawa jolo bolae nasa bombeku. Betul? Berarti engka sinakenna koe. Yang kedua, Ibu, niga je melo pacelle-cellengi ko malasaki ko tania bali bolata? Niga je melo, Pak, mappegauki niga turu pasti bali bolata jolo turung. Malasaki engka bali bolata, pasti jolo bali bolata mattekka monri manitu to mabelae. Saya ini, Pak, Ibu, saya asli orang Belawa, sudah 15 tahun tinggal di Pinrang. Yako mattalifongnga ri timu makkeda malasaka sitengnga jang nappa nasappa goncing otona, sijang sitengnga nappa lettu Pinrang, itu perjalanan dari Pinrang ke Wajo 1 jam setengah. Itu paling lambat itu. 2 jam nappa lettu Pinrang, yeddi jaji leppuki nappa lettu. Tapi niga jolo patulung, pasti bali bolata jolo ko mattiro sompa. Iya. Napodangnga sare'na wenni engka toje naseng bali bola, Ustaz, de'gaga Pancasilana. Kaka, mapa si? Naseng idi melli naseng motoro, maneng kalena marrung. Makkeda gurutta sare'na wenni, iye naseng ko engka bali bola, Ibu, Ibu. Iye ko engka bali bola melli motoro, naseng gurutta idi melli helleng. Maneng kaje nangka paddiri ati bali bolana. Alhamdulillah, ko makanjaki mabbali bola, Pak, Ibu. Tadi itu ada tetangga saya, kebetulan makanja hubungangnge. Melo memmana benena, Pak. Nalokasi bolae, melo tulung naseng, Ustaz, yaddiga naseng kasi tantara beneku, meloni memmana. Na iyaro nangnge, Ibu, paccani pale air katubangnge. Masessani makkabora-boranganni. Setelah sampai di rumah sakit Siti Khadijah, nappai le pano 5 bang menne najaji ro ananae. Akkoni mala aggurangnge makkada makanja tu ko makanja hubungatta mabbali bola. Seandainya ro majaka ko alena ibu, alena maja ko iya, nulle kapang makkutu-kutu ka pinrangengngi oto. Tapi iyako makanja hubungatta, insya Allah napabbarakka itu Puang Allah Ta'ala akkatotong linota. Bahkan Nabi itu, Pak, magala maddampengi padanna rupa tau. Satu ketika Nabi berada di kota Taif. Iyaro kasi Nabitta le maccarama, harapan Nabi ketika dia ceramah banyak pengikutnya. Ternyata apa balasan pada saat itu? Ipodangi Nabitta, "Muhammad majnun." Majnun itu, Pak, dalam bahasa Arab tau jangeng. "Muhammad kazzab, pabballe ladde ko iko Muhammad, pabballe ko Muhammad." Pembunuhan karakter terjadi kepada Rasulullah. Tapi apa yang terjadi pada saat itu? Ilallu kasi Nabitta ri tujunna bulu Taif. Lerempeki kasi batu Nabitta, kurang ajarnya para penduduk kota Taif ini. Menre si Nabitta ri tujunna bulue, lerempeki batu, natabba yalinrona, maddara colo yalinrona Nabitta. Maka berdarah ini pelipisnya Rasulullah, micawa-cawa cabberu mompi kasi Nabitta. Menre si kasi Nabitta ri tujunna bulue, dilempari tulang unta, dilempari tarompa kayu. Maddara colo i kasi uttuna Nabitta. Maka datang Malakul Jibal, malaikat penjaga gunung yang ada di bumi ini, "Muhammad, kapatetti daramu ri tujunna tanae, maka kupamoppangi bulu Taif." Apa yang terjadi pada saat itu, Pak? Dalam satu riwayat itu, iyaro kasi darana Nabitta akkoni tujunna aci-acinna, nasappuru mella lo yase kasi ri tujunna poppanna, nappa napallabba ri tujunna poppanna. De namelo ko tatti iyaro dare, kapang tatti manetes dara itu, maka murkalah ini Malakul Jibal. Menre'i Nabitta ri tujunna bulue, ada dua pemuda makkasama marrempa, natabba iya moro'na Nabitta, berkumuran darah Rasulullah. Allah mengatakan kepada Jibril, "Jibril, datangi hari ini kekasihku ya Muhammad. Kalau dia berdoa hari ini, saya akan kabulkan doanya." Engkani nangnge Jibril, "Wahai kekasih Allah, tunjukkan mana gunung yang paling besar di kota Taif, maka aku timpakkan para penduduk kota Taif." Biasanya orang yang sakit itu, Pak, hatinya sangat kecewa, tapi itu tidak terjadi kepada Rasulullah. Lalu Nabi dalam keadaan dia sodda-sodda, Nabitta bersandar di belakang bukit. Apa kata Nabi? Lalu dia mengangkat tangannya, "Allahumma ilaika asku." Aku mengadu kepadamu, ya Allah, wa qillata hillati, degaga kasi pakkulleku Puang, wa hawani bainan nas, aku hina di hadapan mereka. Kasi na Puang, yakko dena melo maccinrolaika anakna appona tona, yakko dena melo maccinrolaika appona, jadikanlah kota Taif ini yang mengikuti agamamu, ya Allah. Barakka'na Nabitta maddampengi padanna rupa tau, Pak, Ibu, 100% ri tujunna kota Taif selleng maneng. Boleh jadi orang yang dihina itu alena matotu matu massempajangiki ko mateki. Boleh jadi orang yang dihina itu alena matotu matu muleki ko mateki. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu cado-cado ri bolata ko mattaksiah tauwe. Bahkan boleh jadi orang yang dihina itu ketika Pak Ustaz berdoa di rumah kita, lalu dia mengaminkan doa itu sehingga yaddampengi sininna atassalatta. Itulah sifatnya Nabi, al-afwal indal ghadab, magala kasi maddampengi padanna rupa tau. Makanya Nabi, Pak, Ibu, 1400 tahun yang lalu, iyaro kasi Nabitta, de nengka nitaki, nengka napikkirikiki. Mattengngangngi massempajang sunna Nabitta, setelah salat Isya sampai pada saat meloni ba Bilal subuh. Legalessa iko benena makkada, "Wahai kekasih Allah, pappesauni naseng sempajammu, torijami ko tama suruga, torijami ko tama suruga." Aga naseng Nabitta, "Wahai zaujati, wahai istriku, saya tahu ini dijamin oleh Allah masuk di surga. Magi jo upamegai sempajang sunnakku, perillau doakku, doa saya di malam hari, wakkitorengngi, Pak, Ibu, yakko engka mompa ummakku de kasi natama suruga." 1400 tahun yang lalu, Pak, napassadiangengngi Nabitta, de nengka nita tappana Nabitta, de nengka lerita tappana Nabitta, Nangkaki cado-cado ri bolana Puang Allah Ta'ala hadir untuk bermaulid karena kecintaan kita kepada Rasulullah. Sayang seribu sayang, Pak, makkokkoe, seji sellata makkokkoe, masih ada yang menyalahkan yang namanya maulid. Iya. Atau rimasei maneng gurutta Kali Sidenreng, Kali Belawa, Doktor Ismail Pabbaja, gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kali Jampu Imam Lapeo. Mammaulid maneng ero to panritata, Pak Ibu. Kalau Anda tidak mau maulid, mafi muskilah, tidak ada masalah. Tapi jangan salahkan kita yang bermaulid. Ibnu Hajar Al-Asqalani hafal 300.000 hadis, Pak. De' napasala yasengnge ammaulukeng, bahkan beliau bermaulid. Iya. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennapodo addappu-dappungengta iye napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin. Mamuare kasi iye kita dalam bermaulid, kita akan mendapatnya syafaat Rasulullah. Amin. Mudah-mudahan iye kampotta e napassalamai, terkhusus Kecamatan Mattiro Sompa, napassalamai Puang Allah Ta'ala pole agaga mappabbita-bitawe. Demikian yang sempat saya sampaikan. Kami ucapkan terima kasih banyak kepada tim Susia FM Pinrang, itu pun juga sahabat kami dari Petua Bugis yang telah meliput dakwah kami. Ini tim channel ini, Pak, luar biasa. Hampir 1 jam kami ceramah, sama pahalanya orang yang berceramah. Aga naseng Nabitta, "Man dalla ala khairan falahu ajrahu mislahu." Nigi-nigi jellokengngi deceng tauwe, napegau'i tau rijellokengnge, pada-pada appalanna tau pegaukengnge. Yang kedua, kami ucapkan terima kasih banyak kepada sahabat kami, alena to malebbita, Bapak Saifuddin, Babin Kamtibmas. Saya kemarin di sini, Pak, Ibu, saya Isra Mi'raj dan diundang kembali untuk bawakan hikmah maulid. Nasaba sitongenna je tu mangurusi paccarama, Ibu, Ibu. Sitongenna mangurusi paccarama tu maka watang. Magi waseng mawatang, yako degaga paccaramae, pengurusu'e maccarama. Luar biasa tuh. Yang kedua, sitongenna, Pak, tadi subuh itu hampir saya tidak isi acara ini. Nasaba maga wae nakennaka paddisi. Lo kiringa muennangnge pabburana Pak Saifuddin, makkadaka, "Iyako de ulettu maccarama, idi na maccarama." Alhamdulillah, nasaba iyako deceng, iyatu ko deceng le pegau, Ibu, pasti natimpakaki laleng Puang Allah Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.